Mwaga John. Yamona seri baga ko chifu ito ikirega iga abageni bonse baikira kuru chinge chonse kanisera iga. Tumsifu Yesu Kristu milele na milele. Kiragende tukukwana iga ibintu byako negetiwa una iga mwatebiwe abali Kenya abali siku ya Kenya bagende tukulige ligoro ya matanga abuna genderete bulende bako negiti. Karibu. Engi nabonda ireli bageri katebanga kuyamona sogo chago to apole itenon ko bankolo kwano yo maranda umwano yo sirete no umro minto nabona ko bakarusha mwensi pinga karibu asomo sangere kanoyo ase oko enyo umwano yo yonda to ererwe naende moruo wasemyo buya gochese ekaro kwira na mwana yanyo abonda amatebi alemererie ege kogera emechande ate tukunyala kunyetanga yotata na gotebiri pole ngechikorera kirichane charwa libo basi korera kirichane charubo basi imayete mwanjete omwana oyo eno naintuntu omwanjete lakini Nyasaye omwanjire mono n'abayiri bonse pi bali mwajesa amatanga aya nabatebe karibu notoleamo emegosabire familia ye imayete abayiboli omwana oyo iga Erick n'abantu abake obatwara obwoba lakini nende mubasabire bakong'e Nyasaye nero mayete kere yonse gekoba umwana oyo nabo tukumusabira amaya alikarera nera ne Nyasaye kuya mono so ntegera Kuya mono mwako yote gole chinkwana mwaigule takwa ndikende yonsi weta ni ase family bose kwana kende no molembe na boyiko na masaba senki ande na ko liba gelingira ni uchaso yo mintu twali kubotera nere ali kanikuwa yende nande kwane tomako kwane bitu bindi. Basi bijamo no singi jiri baga naende nigo nalenge gocha kubakwani musangirikano mwensi asili tali Yesu Kristo bijamole batora iga asengencho yoyo minto asirete abatoko gendera gukwanania na koena nobolemu nigo nale gusabanga kiro omonto iga ochire goshudia emeroberi yokomwenia oyo minto oyo si otegerere geko gerekera okwoga nonye n'abateri bagotera omusagoso omurandi okorandia hivyo ni kusema umekeuka mipaka ya mipango ya mazishi ya dada mpendwa. Ncha yangu kwa Michael Morandia Michael Sakawa we kanisa ya Kiabigol ya ELCK kontene nete programu ya Morandia no munyakero go mintu togo sirana nere na watu wale go saba moto yali bagali eito dio borai igonko rangelinde ekwaya kurumo chengo mochengo nimepata kwamba kuna kwaya inaitwa Mochengo kwaya sijui ni chini Mochengo okay Mochengo kwaya karibu irene chomo elio matuko toramenye tomanye ti makweli ekera gocha tomanye ti goikatore mererie goiko gokwa yo chinga kitwa ikirene chomo elio
matuko toramenye titomanyeti makweliekera gocha titomanyeti goikatoremererie goikogokwa mamominto remereria remereria bana bane remereria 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 goikatoremereria goikogokwa Taiwera gokagera abantu bakaigwa atoa ingana yomonene liga chasakalia ikamutebya atebya abantu banatebina byaburuke ikamutebya atebya abantu banatebina byaburuke Taiwera gokagera abantu bakaigwa atoa ingana yomonene liga chasakalia ikamutebya atebya abantu banatebina byaburuke ikamutebya atebya abantu banatebina byaburuke okoiwera nokuya oyo minto tegerera bono iwe enigo kobuete ebitinya byekingoni monene gweka otebire omonene gweka otebire okoiwera nokuya oyo minto tegerera bono iwe enigo kobuete ebitinya byekingoni monene gweka otebire omonene gweka otebire babora kachintakana amona bamenyi barasaimule nabataka mubaroke obwanjani namabera kubale asemule bubaroke obwanjani namabera kubale asemule babora kachintakana amona bamenyi barasemule nabataka mubaroke obwanjani namabera kubale asemule mubaroke obwanjani namabera kubale asemule okoiwera nokuya oyo minto tegerera bono iwe enigo kobuete ebitinya byekingoni monene gweka otebire omonene gweka otebire okoiwera nokuya oyo minto tegerera bono iwe enigo kobuete ebitinya byekingoni monene gweka otebire omonene gweka otebire kobanga koiwera bagaticha amato abo tibaibwayo chingoro chikomapa bunaliye nalyemasi monena kabatiga bakairwa nebisaku wasobusuba omonena kabatiga bakairwa nebisaku asobusuba kubanga koiwera bagaticha amato abo tibaibwayo chingoro chikomapa bunaliye nalyemasi monena kabatiga bakairwa nebisaku asobusuba omonena kabatiga bakairwa nebisaku asobusuba okoiwera nokuya oyo minto tegerera bono iwe enigo kobuete ebitinya byekingoni monene gweka otebire omonene gweka otebire
Koiwera no kuya oyo minto terera bono iwe enigo kukuete ebitinya bechingoni monene gweka otebire o monene gweka otebire Buya mona so otero kuya nande kirengta kuchinje program yonto teko yanda saba iri ngira rome amwama ngira rome ondabu njwangu goja mutwa ngira roma amwama usaba ngira rome ondabu baro njwangu goja murusu gwebicha yara mianga yuri ama chuma naga ni iria singuraria na mono yo minta mwama ngayari na Esther na mwama ngaibale obara mwama ngaya amoko upole ni mugani iria iga mwaka mama njuo je mutwa machuma naga ni iria singuraria moya ndikucho otokire abao kwana mbuyama nasa kwanyara libaga marieta ngro kusabatia nonda mbuyama nasa kwanyara libaga igongo tenga Amwama pole na bantu bao n'umwana uriya umuchokoro bijosiri n'umuchokoro pole ese nabere nabokole banano mokore enda Amwama rende morenga kimoko moremi n'umwana uriya utigaire nere baigwane gaki umurende gesaku kyo muchokoro ne gichiko kwa nungankiribo igaiga igongo tanga makuri na bale natenya kulia mangana yatukwana na ndi mami tocha gurmuisonde no tora bogisi na ndi baono paka na otuli na otoko nyakoremani tualemani na ndi kwanya ngoli mweka mana ndi uchiri igoti cha kulima ngana mangi nyago teba mangana mangi kujobuya kuchime njetatikana tigere ngoroboti ya Amwama kore ndendera gachukura aku kwa tigairu gabu n'umwana uri muchokoro na yerende mangana mangare sichinse na bokorema Amwama rende moremi na yande na igure gocha unyagambirende nyasa umanyeta yosinye uranya manye akia Amwama na ende koranje gende kanisa gende mukara muri kwanda kanisa mukare muri kanisa na ande mukare gusenga kiba sintu bamaranda aba unko batagate ba muraba mina bagaki gusenga ba baronge muyamono nako muyamono nane jinga kiga tigante ba mintu bali baikira iga abasana bairi mo ikira iga tingo nyara gotamba bonshipi baikira iga karibu na mono tigante bie tabu ya nyango so boarding primary so mwana unda bwa gosoma karibu aboigo mojango welfare aboigo nainu karibu na kakejiga na wango chira soyo mintu mo pasta atwe ekwaya egocha mutwa ndiamana naende nabo nale koirali bageri asenge ncho kwaregania barandi abonsi narorire gaiga karibu sana n'aba pasta bechingeje chonsi bali muachire ewe
asemeroberi ya matanga yaiga ng'ano atule recognize umurandia oyo kaberire karega amatuka mae gake na marore noare. Karibu sana, very most welcome. Asigo ni gonkwale ganie kwaye kurukunga mesaba kwa SDA Gesaba kwa okay, sawa. Gesaba kwa okaranga mbara baredi. Okay, nimbarangeri kare narangeire Evangelist Moses Machuki asinge njeri bagerio. Evangelist Moses Machuki asinge njeri bagerio. Kere bagende tukucha gendo kene konyoria abantu moraiga banka na monori kororigi maria ikoro aba kebara bange na abasabire murwe birugo mwabaire birugo asana koikaransa boisaranso so gwanje koinu Evangelist bali mubwate nyine chikwaya watumira ogotera naende nubwate USB okubeka gari orete mapema obate ibanya okubeka program biyamana sana. Karibu Evangelist. Ekero Evangelist yagendete kuyanda nabona alenge gocha gokwana ning'ana ikeiga ekera akona gocha elionga ntokanye togocha kwae atogotera koribu na Nyasaye amubangete goto sesenie ase okay ase nginchochire dibageli ndiro bado. Karibu na utupe baraka za wenu. Biyamano sana biyamwe mwensi abale mwachira amabe yoyo minto ndabu biyamole mwensi gana inde byangondoro koboko biyamole mwensi biyamano sana ogotera gakonye kunya koba connected nanche tigangireri bageri ga asinge ncho yokorwe engora yane gosogoteba pole ase anko yana Amwama na anti yane esta boigo amane familions pi ya marando no monge na wayore koro kubitutu ase chinga kiechiga ase chinga gistomete nigo chire chyobo kongu amakweli na rororo korende tito kwengusa nabo mokwane yo mata betenga amakweli ga chire tito kwengusa nga amakweli achire kogera yande na betenkaria wetro ko musokwe naende paka naende omoibori akamusaga kwa yotwa ira ngora sinenti biyamano sana ekero tokoriri ase gitabu kia Ayubu gegoteba ng'a Ayubu akalemereri mpaka moerio so asekereri ing'ana na intutiga toremereri boigo noene ekero mokaya amotebeti ng'a morama monene oyu ogokwe Ayubu niga amotebeti ng'a nigo ogokwana buno omokungu omoriri agokwana ine onye tokonyora amaya naro titokonyora amabe naro korwa asare. So we have to expect both amaya amona amabe chinigo nkoro komo inchiristi gose Evangelist Moses Machuki inde kote tiogotera na kuo kwa basani bakonya korigereria barore gose ngoso akore kotero okuni oko kwanera igoro ya makweli na wante to kwanera igoro ya makweli kaligo chora monene kaligo chora moke kaligo chora monda kaligo chora motaka niga koira bonsi igatoremereri sana. Ainde kirabaga nyirite igo igante vinga olenga ndi company kurumochengo secondary ase yo mintu ndabwa somete baikiraiga abo igo umupasto kurukunga nyagaka andi company kurumochengo na inu karibu mwesi pinta rangi gocha iga na inu karibu ekerengende na kulira bwa tukanyire tu morandia chikolera
chikolera sikiri chonse chimoka chikolera cha Amwama nchiro bale bakachikolera chunda bakaliaro moke abamwe abomboro abange uja babo Kirisi marando babari chikolera amugo cha amurusuge bicha chikolera moja chikolera se muri mwesi bini chocha chikolera cha Amwama chikolera cha mar motin naiga chikolera cha marando ani bakasukuru sobo esta sobo nombe yana kebekire chigocha bekera ni ko mutuwa ali mwensi murusugwe bicha yagere tinga wa ikira bonse warusuge bicha waro kile baka ngumbu chikolera cha Amwama chikolera cha marando yonda kani musali uti umusangirekana muna mulega tato mwawe stati amamo mwa Faridah tikali cyani nero wakora takutu ko mogina na bogotikara aroliro kwereli bagara kinende ena bagotikaro por mwachengo nje mamu mwabo Faridah no mwana ono kabere umenya kerogo abadi bonse bawushikanita sokura aho moje goyoya nabaira nelingambi yamuna asinchire yabe naso gotwaliwa Yeta Samueli mochengo kubasirura omwana oyo usirire noyona nabona aregoteba asikero yo moinonga mbiyamuna asobotoerero ogusira ku mwana oyo ekwarenge mubosokano nanda akwire muntu butambo kurwara amatuko buna n'amatamba ake nkurwara libaga abantu ba prepare abantu be aligania nga chochote abokera akorendo kiki abokera atoke mwana koleta lakini ekero kego chagabura nabo utakongeti nabo kira kurtensi yangira nerie mwensi pi chikorera chiane no mwana naba kenyoro mwensi ganga mbino esa matuka mako mwana na vera muorokia embua yobu matobuya ante venga nyasaba sisenikiro yo moino naende mugenderera igo mwana oyo gatara tati nganarinde lyonsi asetolenga na mocheirwa asalia obo toerwe bwarenge mpaka buna arueta sobiko bwen igorende eba konesiko ige kubairanera tegete chiama ndo ngari bagake korera inchiko cha kwa romo gaka no mongina pia
nchwanga asini nigocha kora ya na omwaka no mongina chugocha ama no mwana olio na inchupia naye bantu batatu. Please. Akera makweli ya bete mangana gisimie chiga chiacha na ande mbia chiacha amangana angirete botuko angesaine kabokera ujibosongo ngano asirera mbwato okugania okonene nyore korera, lakini kwa bahati nzuri na mpango ya Mungu ambayo ni eya butambe ekwewe sikone bako nkanyora omugako yokorera ya ngano ari ne mwana binde mura bibere kamubori riswari ryokanga otaya korekire agaita ba korekire bono nchende isom marem ayenkorera yane ekegusi ngatakando leo rusina kemanyete ngakitogo korabo no mbabere turi ayo mubiri okorori gochi agante bia korero mubiri no yone. I was very happy and nkaira nga nonyo okorera kanomoke ekegusi no kemanyete bia monokore. I was very happy. Ngasaba Nyasaye nga abantu baminto abagusiyo nyendiri mwancha totiga mangane kisasa togende buna kisokoro kitu cyamenyete omwana gachire buoye na arara okabere gatatu abuno obuoye oyo chorete osomo chorete asayo ni Mungu ambaye alimuumba nere omutongete abuno obuoye yokorera diswa na kubori tirisi ni nigo okwangira netinga isaneka ngagote ibono yonko baise yao okore mipango na mipango ne yonsura akore ntakuwa nikitika mpaka iga yonsi pi yarete uneke gusike kege goteba igotubwa atike mao kende ndatebe nga nobwa toko mocha sigeti na abasabeira maya kuna moreiga amasikani ayimubwate agenderere neke gusiye kyo mogetiga eye kworokia ngeke nyoreke gima kubwati mureke gusi yare gotoka nga naenda bamate bande batoke bagamate byaya terigo ubutanta nubware gocha. Kwa hivyo na wapongeza nyinyi nyote abantu beke nyoreke iga asoko moa ego aedinga mbuyore uraigo intomobe ayintoko tebanga biyamono ngichaso mwana oyo ntwana kororana gesa cheuka no muntu karoso kale raso konkalire koga nanyo no mwana omongwerere ekero oya itabeto mwako okora ya nenga murino yoye iga akere to mwana oye simisa bunyigwete mbege to otonyiwo sengo kana ore ngateko nyareka lakini pakokorera kwarerete asesimi I had all those ukagera na nchenke yeri amaliga bono ugateba rusio mubirabu general ogende Christmarian onganye mipango ngokorande njiche kwa nyo mubiro nayo iso alifuata hayo nje tukaremereria bakari tukeri rero turiga kinare goteba bwati kigusi butambe ekieko omuhako yakorete iso kebwati ande genda kosoma ekigusie kenge kurwase abayibuli bawo na mwensi amomora asomusangirikana ntoko besa gasaka busaigo bone kiwakora abantu bayogeitona nonya kumbwate chimbuche abayeli tobaira ngaye ungo omwane kemwerere yala ambao unatamuka yala ambao unafanya tiga kuimukirira iguru nga kweli aino mugaka usino mungi kinare gote omwana oria yesa amoseseni
naenda kubwate gune wete kusiekyo agote tukumanya ose nero gocha kuinua egesa kukiao. Kwa hivyo kitu cha kwanza ngogotebia nkiringa ki chinguru chao chonsi pi egasio gokora omwana oria nere orabe ogosukirubosio bakabo muntu tu nturi ukatisa tata na makweli acha inga usiano te bagati ya yenka ya seito nenke ya koreyane amangana oboiri obwe bogenderere baka obogotu bako ogukwa ekina kinara gogote bitata na igoro ne ikana bego gote ngana bere igo bachana mangana yo bogenki abantu bagwete gutuna gusio marote bakende kyonsi iyo ni uchinga batoka kabisa kora bune pipirie gote omogusi igare gote banga tware tabia na yora cyare yora menye tware tabia akabeka ngamako umuntu agutwara nabere lakini okaboko ngoro kina imokigoro muroji mahali popote utara suka oetera okaboko okobe igokuru kworo igokubwata mabera towa kamonto no kaboko umuntu omuita igokuru kworo okubwata obwanchani kubwata obuya igota fatali lakini musi abekete nga gendero okaboko nare goteba iga kore mepange isaine ura chokore boko ndase ukabe ukare ke barua kiao na sago tangane oike bia anda ko siseni yago kinie aendo koteta kotena kamwana kaji nyasaba seni mwensi kore yane ando si wakolete ninya itiranete nyasago siseni egentonke ya kwanu anga mwako yo makwana na iguna ronga no kono gwa kende kanisa kolera ya kende kanisa tafadhali na kwana kora ya no mungina bia mono ya sawa seni sana bia mono tigansabe egere bwa tukamangana tatanya sa omwana no moikomo chenu twachira sobosi bwawe kerekeiga itangani tokorete ibibitu byonsi bitu atekere wakora sobosi bwao na kubiumura asore byo twabere na kotochena ayintu to cyo ikero oturike wakanaka no tomanyete bikoro byito kiroyo moito nabira tokondo ogobeire kurwa senchire riendonge okureta abantu baho ngabayebwati data no ruetiri bakari akabere nga twangame otwabere hono bonsi basiseni omoyego yogo tatanya sai abo moyego motoereru omuya oere obakirie tari aukare na kare na boigo no mwana otigare bona insase igona moinyore na komoreta sobusi bwa asenchire ya bene ngosaba tatanya sai ayebunoro mponere bwa abantu mwana ori omorera asenchire ngiya asenchire nyororo ama abirao akirenge njo tare masare kibogo kinekere bukuira ogokina kwaya kobo kwororo kuya nekerara abo muntu monene igoni bwato kwege so ase nyumba yao abo musombo wike kweri oburutu awo taso wike bwenzi kono sisi ni omuyego bwenzi useni twins naketora kore bya twirane achinka oba monaintu wike twaikire bya oba kukare na kare asabira yamake wetira subya Kristo motoria abageni bacha kikorera n'abana n'abagaka n'abaire pole gakeso umucyando y'umwana onuntirira mbwata mabira amange nkorera nari weekend ma tanye gutumuka baswati bamitimba roje kikorera ndi sami ukwanire ngende kya sami karibu. I will appreciate that you are what you have talking, please. I appreciate whatever you have said. You what I'm gonna walk one, and I will not move from beyond what you have spoken. One koraiga. Imbate ngani mungu kwana.
ring'ana erimo ng'okwana rikore egasi omwana oria obwate omwana one nkomoboria nomoyo mokonchufu kumoranje moigwe komwande rigana rikorere egasi koranje omwana one ni fact ekinya saa koire toge tuguta waigure ekinya saa koire toge tuguta nakaba kamo akuna ara manyinga aho nyasaa koe akoete gaki ukandendere nakarugun kagende ase andonsi atakenda America abakwana yo Nairobi aranyore gasi ngemono kubu America. That person, not reject that person, is a strong man. Akamwana kali ukandendere kali mintike ndendera kamwana kali mwana ukandendere kote kwa kali star nani ujo kurushkare obo makonde mungu kana kamwana kangaini intumu abeli ntubu atinda amwamu nande bisimbiro nye mwasoete inua bagira mwaso esimura esimu abeli lwalebele laki mwairo mwando ito tingo tuara mange na sasa ni kamwana kalya kacha bumbe mwanjire biyamono bana Chairman Nyabere abantu bali barua mochengo bonsi pi tenenda igorongo mwensi tenenda igoro please baba abana baba chikorera tenenda igoro nabwange bonsi amini boka kurwa ali gocha pakalia tigamba tebya se enchira ya benenga nyasaba seseni nande munakobo ubwanchani omubwate bogenderere umusijaribu kupawana bantu bakupawana igoroteyo aseteyo muragende timogoiko na kemokorwa turiko enda nchiremo niso erorwao na inuko bweno na tuacha nko basabiro biyanya saba seseni moike biya tunakorora bontambi biya mono sana muba saba biya mono abana bwa banyene bageriga bale korrabuya kirongo koraiga ndande seme ndo jaso kilinde baraba sabirili baga nyango so boarding yeso mwana ya gosoma arono bwa banyene mwalo goja tu ngina koro farito nyoro uika kwan nyoro akilinde mochengo boarding nyango so boarding kangide kelimba kwa nimbi yamon mwensi njeno mwalimu kuli nyango boarding asista eri mwego eko soma kuna mwata yuwaka chabista mwalimu kama somi noyo nero maiti historia yae babete nero mwakomo gima bakabona chipe tuwa chit yanga kwane abatayi na kia abaminto nonya turasama bena abakwani mbiyamole abonde no moichano ostirio moiboli bwe school oyikonyora twanche inemono toeta abana oso mwana ali ase school ya nyango supporting marieta nche ngoro ku Dismas obule seitere babasi ali mogonga ngumbu lakini ondo mwalimu nyango supporting ngosomia abana bali abake bachekecha umwana oli Godfrey konyora nche mobwate koruo mwaka oria naende goikero omwaka oyo iga muna obokongu obwandire abonta etegoteba pole ase tato mwabo ntebe pole ase family engima abasani n'abaamate bonsi na ase skuru ya Nyangoso nabarabu muna batotoma gocha moedi teacher n'abalimu bande n'abanafunzi mbate abatogoikato bae pole bono turasabira namaya naende keriki atiekire koba no kolemereria omoibori ori konyana eratomanya konyara nturarana tato omwabo omwana ori Godfrey lakini twakwane konyango kwana turase simu atiga tutanya korana muna yaikire twakire korana rero n'abantu bakoruma chengo igora aringa gitabande mo maete
kondora morari ase egari inche ntigere egari ya esukuru onyora omwana oyo nkona namoika rusobo naende nakora naende nabakoba na egari esukuru inche etigerete egari inche ndi ni church abana kero omwana namoreta mambe naende namoirani maragoba nameki ng'a oikire nka safely igo bono nabo ero omoichane egekogera narusirie omwana bwa ekelasi gose omwana bwa esukuru na omwana konyora ore omwana omuya naende nare gosaba abaibori ng'a ikigwesekana toite okwana tata omwabo ikigwesekana akimoreta omwana ori mosomi konyora ninche mobwate motiri nkomoiki grade 3 nkomotigera ogochirogororera ri naende momaye komoereria omwarimu omwao nabo nare gosaba ng'a omwana ori momorete nabo togokwana na esukuru tore ng'ana ki toramokonye moerie tagokana omwana oria agenderere gosoma ikigwesekana lakini getanyarekana ase araende esukuru kaindiri momosire encherende yonsi egere atabokia amasomo iga nyasaye abasenie naende toitabirana na keri kiabeire naende tomaye ng'a kere ekemo ngere na echingaki chiaye muna bibilia egoteba iga nyasaye abasenie chingaki chingiya na obatoererwa obuya buya mono kira ng'ini nakoro agocha morandia kanyakorente kwaye abaminto mbuya muri mwensi ekene ekeranya ekeroro moche koroyane barite akiga aba muno omonto bwepara arwarete konyora okorima akio ndabo n'abana bari bana ndabu gakiore ndo omwana oyo barita mambi na baragokonye oranche omorende tata omwana ominto kero orarende omwana oyo iga ndabu nabo nakwiraneri ng'ambe ya mono naende ekero araba omonto omonene nagokonya amange ekiagera gakia nteterere gwatigerwa otarere mono ncheng'ing'a kokoro barita bono rende n'abana bari bane aye tata ori ominto na mwana ori one bono bwatereranga gesase keri mwaeirwe yachira samogokaino naende mwacha mwatokwania naintu twacha twakwania omwana obarita mosieke enchera etobaete pare ngiya etaracheie togenderere mbiya mono asogo ntegerere amarieta ankorukumeri mora omogaka amenge mbiya mono gaki saliuti getali wasengje chinsa mwensi na wangina koro Faridah saliuti gaki somusangirikana mbuya mono na sogo ekwai Yes. Ebenezer International. Karibu Tawatera. Kabagende togocha principal y'omubiri yaikira iga asa Amwama colleagues karibu sana
1, 2. Mona so tero kuya. Yes. Ande chinga kechiga abayarenge kitambro kendra kinena kurwaiganga abangina rombe Faridah mbare onarangire abangina rombe lakini Faridah bai kile kosabali baga yango bacha abatini mutwa abangina rombe Faridah moto ne mutwa iga rusu gwebicha Digo kasih dulu ke ko bawa kurwa. Tunggu mtambo. Alo. Na bwa wa ikira iganga